Kowalski i Chrystus. W jednym mieście żył se jeden istny, mianował się z Polska Kowalski i był ci on producentem nagli. Roztomajtych nagli od szpernoli, hufnoli, gryfów, szyndzieloków, ćwienków, teksów i papioków. A i że mu się interes nie zatela kulą, poszedł do takiej agencji, co by mu ona zrobiła jakoś grichtyczno i skutno reklama. Przyjęli one auftrag, taki obsztalunek i po tydniu mieli być ze robotą ferti. Przylazuje ten istny, ten producent roztomajtej sorty nagli, co by obejrzeć, co też ta firma reklamowo narychtowała, a temu puścili jakiś ich film, zrobili projekt, co odtworzyli choby we teatrze. Golgota, na krzyżu Jezus, a wele niego napis. Nagle i szpernole Kowalskiego przybiją do imentu wszystko. Ten istny, ten Kowalski, festenie obrażony, pogorszony, rządził ostro. Hopy, to przeca tak nie mogę ostać. Zróbcie mi wartko, ale coś ich blank inkszego. Te fachmany zgodzili się, kozali temu ustnemu przyjść za jakiś tydzień. Ten Kowalski przykwansko się na czas do tej agencji, a sam coś ich takiego. Golgota, Jezus przybity do krzyża i już zaś napis. Nagle i szpernole Kowalskiego utrzymią, udzierżą wszystko. Na to ten Kowalski tak ci się odzgzukał i ze srogachnego zaufrygowania wrzeszczy obynajęty. Hopy, do stop pierunów, człowiek wierzący, religijny, we mojej reklamie nie może być żadnego Jezusa. Szluz i Feierabend. Hopy się zgodzili, kozali mu zaś przyjść za tydzień, po tym tydniu zaś puszczają mu trzeci raz. Ta reklama, zaś Golgota, pusty krzyż i nadpis. Kiedy by one użyli nagli szpernoli Kowalskiego, to ten Chrystus by onem na zichę z tego krzyża nie uciekł. Eugen Smioku.